Exodus bung 13. Piang masa latna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Piang masa pen tengteng Israel suante laka sul hong peuhmah, mihing hiin ganta hitaleh siangthouin sehtuamsakin, kei a ahi, a chi hi. Tanghou silngou sohlouh ankuang. Mosi in mite kiangah, Hiai ni theigige un, Aigupta gam apan a na hong pawtkhiak ni uh, saltanna inn apan na hong pawtkhiak ni uh ahi. Toupan khut thahat a hiai mun a hon tun lah ahi ngala, tanghou silngou soh nek louh ding ahi. Hiai ni Abib kha in na hong paikhia uhi. Hichi a hong hi ding a, Toupan Kanante, Hitte, Amorte, Hivte leh Jebuste gam nou hon piak dia na pipute uh kianga a kichiamna bawngnawi leh khuaizu a luang gam a hon tut chiangin, hiai biakna thil zek hiai kha in na tang ding uhi. Ni sagih sung tanghou silngou sohlouh na ne ding ua, a ni sagih niin Toupa adingin ankuang luina a om ding hi. Ni sagih sung tanghou silngou sohlouh a kine dia, na kiang ua tanghou silngou soh a kimuh ding ahi kei. Na omna tengteng uah leng silngou muhin a om ding ahi kei. Huai niin na tapa na hilh ding a, Aigupta gam apan ka hong paikhiak lai a, Toupan kei adia a thilhih ziak a hiai kihih ahi, na chi ding hi. Na banah nang adingin chiamtehna ahi dia, na mitte kikalah theihgigena, huchia na kama Toupa dan a om theihna dingin Toupan ban thahat a Aigupta gam apan noute hon pi khiak ziakin. Huaiziakin kum tengin a hunbiin hiai dan thuseh na zui ding uh ahi. Piang masa. Huan hichi ahi ding a, Toupan nang kiang leh na pipute kianga a kichiam banga Kanante gam a hon tut chiangin, hiai a hon piak chiangin, Toupa adingin sul hong tengteng na koih tuam ding a, na neih ganta apan hong om a nou masapen teng a pate Toupa a ahi ding uhi. Sabiltung nou masapen teng belamnou in na tankhe dia, huchiin na tatkhiak kei leh a ngawng na hektan ding. Na tapate laka mihing tapa masa tengteng na tankhe ding ahi. Hun hong tung ding ah hichi ahi ding a, na tapa in hiai bang ahia chia hon dot chiangin nang a kiangah, ban thahatin Toupan Aigupta gam apan koltanna inn apan hon lakheta, a kiangah na chi ding uhi. Huan hichi a hong hi a, Pharaoh in gen haktak a hon paisak noplouh laiin, Toupan Aigupta gama piang masa tengteng, mihing a piang masate leh ganta piang masate a that hi. Huaiziakin pasal sul hong tengteng Toupa kianga ka lat ahi ua, himahleh ka tapate laka piang masate tengteng ka tankhia hi. Huchiin na khut ah chiamtehna ding ahi dia, na mitte kikala khaukhip ahi ding. Toupan Aigupta gam apan a ban thahat a hon pi khiak ziakin, na chi ding hi. Meipi leh meikuang. Huan hichi a hong hi a, Pharaoh in huai mite a paisak laiin, nai zomah leh Pathianin Philistiate gam tawnin a pi kei hi. Pathianin kidouna a muh chiang un mite a kisik kha ding ua, Aigupta gam ah a kilehhei kik kha ding uh, a chih ziakin. Huchiin Pathianin mite a pi kual a, Tuipi San gamdai lampi tawnin a pi hi. Huchibangin Aigupta gam apan Israel suante a pawlpawla kizomin a paitou hi. Mosi in Joseph guhte a pua hi. Pathianin pel louin a hong veh dia, hiai apan ka guhte na puak ding uh ahi, chia Israel suante chih taktak a a kichiam ziakin. Sukkoth apan a zin kheta ua, gamdai zul ah Etham mun ah a giak uhi. Toupa amau ah sunin meipi khuampi dingin amaute lampi a pi dingin a pai a, zanin meikuang khuampi dingin amaute vakna pe dingin sun leh zanin a pai hi. Huchiin sun leh zana a pai theihna ding un mite ma apan suna meipi khuampi ding hiam, ahihkeileh zana meikuang khuampi ding a la mang ngei kei hi.